السلام عليكم. بالنسبه للزلات دوزيام اني باك في السيركوي ار ال سي كيف ما كنعرفوا عندنا دو تيب دو سيركوي. عندنا لو سيركوي ال سي وعندنا لو سيركوي ار ال سي. جينا اليوم باش نناقشوا comment on peut démontrer que l'énergie se conserve dans un circuit LC. شوف معايا ملي تيكون عندك لو سيركوي ال سي بمعنى فيه ان كوندونساتور ديجا شارجي افيك اون بوبين. حنا كنعرفوا بان في هذا لو سيركوي كيكون عندنا واحد الانرجي اللي هي توتال، انرجي توتال اللي كتساوي لنا لا سوم ديال الانرجي ستوكي في لو كوندونساتور بلس الانرجي ستوكي في لا بوبين. مزيان، ديجا قبل ندخلوا السؤال ديالنا اليوم ديجا غنكونوا عارفين ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو سي. غنكونوا صايبنا في شي كاستيون اللي كتكون عندنا سو سيت فورم UC plus LC, la dérivée seconde liée UC sur dt carré égale à 0. La question qui est montrer que E total se conserve. Je trouve bien. E total, c'est la somme de l'énergie électrique stockée dans le condensateur plus énergie magnétique stockée dans la bobine. L'expression de EE est 1 demi C UC carré. L'expression de l'énergie magnétique est 1 demi LI au carré. هنا كنلقاو عندنا دو غروندور ديفيرونت يو سي اي اي. اشنو كنديرو؟ عقل على هاد الملحوظه il faut exprimer E total de même grandeur que l'équation différentielle. كنرجعوا في l'équation différentielle ديالنا كنشوفوها اليوم عندنا en fonction de UC خاص هادشي كلشي يولي en fonction de UC. دونك هادي خصها تتحول مزيان. اي كنعرفوا بان هي سي دي يو سي سور دي تي. سي جو remplace هادشي et au carré, je trouve que E total est égal à 1 demi C UC carré plus 1 demi L C carré D de UC sur DT le tout au carré. Donc, pour montrer que E total se conserve, il faut montrer que sa dérivée est nulle. Nous avons un petit rappel pour le maths. F fonction au carré prime pour le maths, il juge F prime. Bien maintenant, UC c'est une fonction, ou sa dérivée c'est une fonction. Alors, la dérivée d'énergie totale par rapport au temps, et 1 demi C, c'est une constante, mais UC carré, on la définition. Juge, la fonction UC, sa dérivée. Très bien. Plus, je dérive maintenant, deuxième terme. 1 demi LC carré, c'est une constante, dérivée de la fonction au carré, c'est 2. Fois la fonction, il a déjà fait une dérivée, fois la dérivée, il y a une dérivée seconde. Je simplifie 2 par 2 et 2 par 2, je trouve que un facteur C du sur dt, C du sur dt. Si je factorise par Hachi, je prends UC plus LC dérivée seconde sur dt carré. Hachi, بحال فين شايفينه في شي بلاصه هو في l'équation différentielle égale à 0. Donc, est égal à 0. Donc, la dérivée est nulle. Donc, E total est une constante. Donc, E total se conserve. Ajout de Benchoufo, il y a le circuit RLC libre. Ou je pense dans la conservation ou l'aile. Donc, il y a un circuit RLC libre qui comporte conducteur ohmique de résistance R et la bobine avec une résistance interne. On va voir le facteur. قبيله في السيركوي ال سي ما كانت عندنا حتى شي ريزيستونس، دابا كاين عندنا لي دو ريزيستونس، او بيان بعض المرات تكون عندنا غير اون سول ريزيستونس. ما كاينش مشكل، غتكون ديجا صايبتي ليكواسيون ديفيرونسيال في السؤال قبل، غتكون لقيتيها سو سيت فورم. الفرق الثاني عاوتاني ما بين ال سي و ار ال سي هو انه هنا تكون عندنا 3 تيرم، الغروندور، لا ديريفي سكوند اي لا ديريفي بروميير ايغال 0 سو سيت فورم. مزيان، لا كيسيون عاوتاني غتبدل، مونطري كو او توتال ديميني. مزيان، ميم اكسبرسيون حتى شي حاجه ما كتبدل. او توتال هي لا سوم دي زينيرجي الكتريك اي ماغنيتيك 1 demi C UC carré plus 1 demi LE au carré. Il faut exprimer عاوتاني E total de même grandeur que l'équation différentielle يعني en fonction de UC. خاصنا نحيدو I غنحيدوها ب C dUC sur dt. Je remplace هنايا غنلقى هاد l'expression
خاصني ندير لها ديريفي عاوتاني دو ميم فاصون بحال قبيله. Dérivé E total sur dt 1 demi c c'est une constante uc carré de la fonction dérivée d'IA. 1 demi lc carré c'est une constante de la fonction dérivée d'IA. Je factorise par c duc sur dt, je trouve que نايا غيعطينا uc plus lc la dérivée seconde sur dt carré. بحال قبيله. فين كاين الفرق؟ قبيله كان هادشي كيساوي زيرو دابخي ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا خويا ما كيساويش زيرو. عرفتي علاش؟ حيت الا مشيتي خديتي دابا هاد العجب كامل راه غيساوي لك الناقص ديال هادشي غيساوي لك الناقص ديال ار زائد ار غنديرها لك هنايا هو سي دي يو سي سو دي تي هي اللي عوضنا بها هنا هاي. دونك سي جو رومبلاس هادشي هنا غتلقى بان ناقص ار زائد ار ها هي هذا فخوه غيولي او كاري وكلشي كيعرف بان هاد ليكسبرسيون سي اي. Donc il y a moins R plus RI au carré. Bima n R plus R positif. I carré toujours positif. Avec le moins, négatif. Quand la dérivée négative, automatiquement la fonction diminue. Ciao.